Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama izinkan saya untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Nadine Karahmayanti, saya dari kelas 11 IPA 3. Di sini saya akan membawakan sedikit materi biologi, yaitu tentang jaringan pada hewan. Bagaimana sih keseruannya? Yuk kita simak. Nah, jaringan pada hewan ini tergolong dari 4 macam, yaitu ada jaringan epitel, jaringan saraf, otot, dan jaringan ikat. Apa sih jaringan epitel itu? Yuk simak. Jaringan epitel pada hewan itu merupakan jaringan yang berfungsi sebagai pelapis organ dan rongga tubuh bagian luar hewan. Jaringan epitel ini berlokasi pada permukaan tubuh hewan yang membatasi organ tubuh dengan lingkungan luarnya. Jaringan epitel ini melapisi permukaan tubuh atau pelapisan luar tubuh disebut juga epitelium. Jaringan epitel yang membatasi rongga tubuh disebut mesotelium, dan jaringan epitel yang membatasi organ tubuh disebut endotelium. Jaringan epitel juga memiliki beberapa fungsi loh. Yang pertama, itu sebagai pelindung jaringan yang berada di dalamnya, atau seperti jaringan epitel kulit dan jaringan epitel rongga mulut. Terus yang kedua, sebagai kelenjar yang menghasilkan sekret. Yang ketiga, sebagai reseptor atau penerima rangsang. Dan yang keempat, sebagai pintu gerbang lalu lintas zat yang mengatur penyerapan zat ke dalam tubuh yang pengeluarannya zat dari dalam tubuh. Jaringan epitel ini juga berfungsi sebagai pelindung jaringan yang ada di bawahnya dari kerusakan, sebagai pengangkut zat-zat antar jaringan, dan sebagai tempat keluarnya enzim. Nah, yang kedua ada jaringan ikat. Jaringan ikat merupakan jaringan yang berkembang dari mesenkim yang berasal dari lapisan tengah embrio atau mesoderm. Jaringan ikat merupakan penyokong utama dari tubuh hewan dan manusia, sehingga seringkali disebut juga sebagai jaringan penyokong atau jaringan penyambung. Jaringan ikat ini juga dibagi menjadi 3 loh. Ada jaringan ikat sebenarnya, jaringan tulang dan rangka, dan jaringan darah limfa. Jaringan ikat ini memiliki beberapa fungsi sebagai berikut. Sebagai pelekat satu jaringan dan jaringan lain, sebagai pembungkus organ-organ, pengisi rongga yang ada di antara organ-organ, pelindung tubuh dari bakteri, sebagai pemberi bentuk pada tubuh dan pencegah tubuh kehilangan panas. Nah, yang terakhir ada jaringan otot nih. Apa sih jaringan otot itu? Jaringan otot merupakan jaringan yang berasal dari lapisan embrional yang mengandung fiobril sebagai elemen kontraktil. Fungsi jaringan otot apa sih? Nah, jadi fungsi dari jaringan otot yang satu ini, dia berfungsi sebagai alat gerak aktif karena kemampuannya yang berkontraksi. Ya, jaringan saraf merupakan jaringan yang disusun oleh suatu kumpulan-kumpulan saraf. Ini yang biasa disebut sebagai neuron. Berdasarkan fungsinya, neuron itu dibagi menjadi 3 jenis. Apa aja sih? Yaitu ada neuron sensori, motorik, dan neuron penghubung. Neuron sensorik atau yang biasa disebut neuron aferen merupakan neuron yang bertugas menyampaikan impuls ke pusat saraf, yaitu otak dan tulang sumsum belakang. Nah, mungkin sampai sini saja yang bisa dapat saya jelaskan mengenai seputar materi jaringan pada hewan kali ini. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.